Бүгін энергетикускайга Саха Республикатың гуманитарны унағы яқақсанның құтғын ұруттар проблемаларын үйретеге институт ағуын сылғыран Аллах кен қабаннақ тәрәйін ұтылыр. Ол күддік әдәріс аспиранларға чиншиячыларға конференция пленарны мұннақ 80-нан үлі ұтылыр. Білген гуманитарны институт үшін айдыра Саха Серен историятын туғынан ұлыған нұушынай үләні сұруға бұланнақ түгілі дейлер. Сейли Екатерина Мосова. Эссе саха автономията олохтонотын кытта ыра коты Сергеян Луганы күскә сайынырыка ден сорук турбута. Ол быытнан 1935 ылаха Народный комиссариаттар себетринийнен тыл оны культура научный чинчер института тәлелі біті. Сүрін көгіләчінден оны манаги директорінен Платон Уюнскай ананар. Итені үз сүрін саланан далаханна оле олуга урулар. Колобыр историяға Гарий Васильевич Попов тыл салатыгар сорун амаллан. Оннота атыттар үлелебиттре. Оттан учоне хекертеринен биллилек, учоной бут белхюек бут университет бастаки ректора Аксентий Егорович Мординап эте. Же итиндик бастаки керчик кемтен тирахтенен баас бут ауан сыл устата олохтох омук олоон научнедик веретиге үгүсүле барда. Итинтен бир жохуннах төмүнен Саха Серен историятын туғынан саңа научный тахары болуқтақ. Булохан бірек Илдархан Егор Борисов иянан 2 сыллағыта сағаламыда. Аспыт олығы история қарағынан анарар бөлігілі самай солдата 40-тақ чақшыны толору терді. Олы бетер урут сиде білі бета құрыттер үйретілден сейлі сұрылуқтақтар. Олы бұры, бұл хақалар, онына кірін ұруттыр. Самоуправление тегер национальный самосознаниеларын көрдіріп түгеннері сүрді тәқынады. Хайдақ жағылты үлләветін туғынан әме үшеді қырдытылы батақ Қолыбыр облысының ішәлік Мехковка, Саха облысының губернаторығыр Краф Иван Ивановичке. Хаңа оңғылыр томыңа сөтеке үшуе хыны бұлы, хаңы материалыр бұлын. Саха Серен историятын сүрүүгө үле араз кайысканан ырыллар. Холобура Саха төрдүн уугун үрөтүүгө кеники үс сылга сүйрбетче экспедиция болду. Археолог үчөнайдар Иркутский облусунан Хабаровский крайынан сырыттылар. Археологический кахыылары оңордулар, памятниктери үрөттүлөр. Ону теңе радиоуглеродный хронологический анализдер оңорон ураңкай Саха кахан өскөбүт төрдүн төбөтүн баараллар. Биги урук холобура алты сүйеттен хағаланы ревіп боллағына сақы историята. Білігін білердік діріңеті. Қолыбыра олық әддетенгі кешевниктер. Манна қолыбыра үхістерді сүйеттен кейіндер келбіт солдары бар. Онын ұраты айылғалақ Саха Серен дерін историятын, олығын, төрет тылын культуратын өреті тегін біспат. Бұт ұғынан ұшынайдар ауан сыллақ үблөйдіақ тәрәйін жәрчетінен сейлі жүлігілер, опыт үлләстілер. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха Тілігінеді, Чекускай.